Shalom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin mari dage si dengkehken momo kerna perdalanan perpulungen Tuhan, bage pe perencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena si bagian Romawi peduaken enda kerna sekretariat. Enda enggo sibaca i bas momonta. Si peempatken lakon peridin anak kitik. I bas tanggal 26 Desember 2020 ilakoken lakon peridin anak kitik. Adi lit anggota keluarganta si ateta ikut i bas lakon enda, banci sidaftarken man serayan sektorta masing-masing. Diakoni, i bas wari Rabu 16 Desember 2020, pukul 16 tah pe jam 4 karaben, i gereja ilakoken diakoni ngapul-ngapuli man keluarga Bapa Apang Ginting. Si penemken kebaktin padang. I bas tanggal 14 Desember 2020 ilakoken kebaktin padang tah pe tutup buka tahun, enda sektor Nasaret i Ladang Asri. Momo man KKR, enda enggo usur si ogeken i bas wari enda la ogeken kami, banci sinen i bas kertas momonta. Natal Saitun ilakoken i bas wari Minggu tanggal 13 Desember 2020, jam 15 tah pe jam 3 karaben i runggun GBKP Bandar Lampung. Man banta Saitun si enggo ndaftar terlebih, banci kita ikut muat bagin i bas Natal enda. Majelis Gereja ngataken bujur man banta kerina si enggo nehken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. Tuhan tetap si masu-masu ras si mereken gegeh ras kesehaten bage pe rejeki man banta kerina. Bage pe Majelis Gereja ngataken selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun i bas tanggal 13 Desember seh tanggal 19 Desember enda. Dibata si masu-masu kam ras tetap pegedangna umur man bandu kerina. Enda momo si seh man banta i bas wari enda. I bas minggu enda, si bengketi minggu Advent si peteluken, kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si maba kedamen ras si jadi penebus man banta manusia. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah banci kita nikapken dirinta guna ngalo-ngalo Raja si Mbelin e. E me ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus. Kita harus ncidahken persikapenta subuk arah perukuren, pengerana ras perbahanen i bas kegeluhenta. Jadi, i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden 221 ayat si pemena saja. Perpulungen banci tedis. Lit i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu pengarapenta, i bas gelar Jesus Kristus si jadi penampat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpegegehi kita guna nikapken dalan man Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku, dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sabap adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. Erpalasken Kata Dibata enda, mari siangkatken pujin alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 62, siendeken ayat sada saja. Perpulungen, banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata dem alu kemulian si meganjangna i belang-belang doni enda. Dibata si erkuasa nandangi kerina si lit i bas doni enda, Dibata si ngkuasai doni kerina. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 372, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Ibereken paksa man banta kentisik guna rukur kerna perukuren ras perbahanenta si dekah enda. I bas la kita ersikap, la kita megenggeng dingen la kita saber guna nimai kerehen Dibata e. Paksa teneng sibenaken. Amin. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai dage si enggo ibahanndu i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata e? Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 362, siendeken ayat si pemena saja. Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem i bas Ia kekelengen si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan, nina i bas Kitap Jakup 5 ayat 7 seh 8, "Dage, o senina-seninangku, sabarlah kam ngayak reh Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma kuga ia sabar nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Sabar ia nimai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Kam pe arus sabar. Tetap min kam erpengarapen, sabap wari kerehen Tuhan seh me." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, mari ka sipuji Ia ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta nomor 418, ayat si pemena saja. Sope denga sialoken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Pernah ndube ijanjiken Tuhan maka reh Kam ku doni enda selaku manusia, guna nebusi kami, guna menelamatken kami, si kin ndube isaksiken nabi-nabi. I bas waktu Tuhan reh Kam jadi manusia, seri ras kami. E maka kenca iberekenNdu keteladanen, iselamatkenNdu kami arah kematenNdu, mulih ka Kam ku Bapa. E maka ipadankenNdu reh ka Kam pagi mulihi, guna ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. E maka Tuhan, janjiNdu payo, janjiNdu itepatiNdu. E maka guna ersikap kami ngalo-ngalo kerehen Tuhan si pedua kaliken. I bas persikapen Tuhan guna reh ndahi kami, kami pe isuruhNdu ersikap nimai Tuhan. E maka bas minggu Advent si peteluken enda, tole ibereken Tuhan man kami hikmat segelah banci teh kami kai si man pesikapen, gelah kerehen Tuhan pedua kaliken pagi e enggo kami tuhu-tuhu ersikap kerinana. Ngerana Kam arah kemahenNdu alu KesahNdu si Badia, bereken hikmat, segelah tangkas kataNdu seh man kami kerina. Man perpulungenNdu kami si bas rumah pertoton enda, bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak. E pe Dibata si ngajari kami, gelah iangka kami kata Dibata. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken kata Tuhan. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas Padan si Mbaru, tertulis i bas kitab 1 Tesalonika pasal 5 ayat 16 seh kari ayat 24, kuogeken man banta kerina bagenda nina kata Dibata. 1 Tesalonika 5 ayat 16 seh 24. Meriahlah atendu katawari pe, ertotolah katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kuga pana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Ola mbati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli. Silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda jadi man bandu. Terjang jenda pengogen kata Tuhan man banta kerina. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Minggu Advent si peteluken, pertuata ndai enggo nagani lilin peteluken. Advent e mekap simbol ibereken man banta lilin. Kai erti lilin enda? E mekap gelah reh terangna pemahamenta tentang siapa yang kita nanti saat ini. E maka bage i minggu pertama isagani sada, enggo terang pengidahta. Oh, Tuhan e kepeken gelahna jera ku bas dosa-dosangku nari. Minggu Advent peduaken pe isagani, si peteluken pe isagani, gelah kai? Semakin terang pengidah kita tentang siapa Tuhan yang kita nanti itu. E maka bas wari enda, minggu peempatken pagi, empat. E maka bas malam Natalta, bas Natal umumta, kerina kita nagani lilin. Supaya apa? Semua kita semakin melihat dengan jelas siapa Allah yang kita nanti itu. E maka Advent enda merupakan sebuah perenungen man banta. Sebuah perenungen man banta, bahwasanya kita mau mengenal Allah kita itu dengan jelas. E maka kekelengen ni Tuhan, konteksna pe bas 1 Tesalonika enda, Paulus mau mengatakan kepada jemaat, sebab ada pengajaran pada waktu itu yang membingungkan. Yesus sudah mati, Dia bangkit. E maka nimai kerehenNa pedua kaliken e, adi mate kam, labo kam ke ikut. Bage maka adi gundari Kita harus menunggu dia, karena mungkin besok, mungkin lusa. Maka kita harus fokus. Toto kita lalap, bage-bage kira-kira nina pengajaren bas paksa sada e. Lit ka pengajaren ngatakensa dia tidak akan kembali lagi. Tidak mungkin Yesus mengalami hal yang kedua, karena dia sudah mengalami yang pertama dan gagal. Melala pengajaren-pengajaren bas paksa sada e dan Paulus mengingatkan kepada jemaat, "Hei, jangan bimbang, jangan ragu. Jangan bimbang, jangan ragu. Adapun pengajaren yang membuat engkau apatis, jangan ikutkan. Adapun pengajaren yang membuat engkau hidup bebas, jangan ikutkan." E kap maka nina bas kitab Tesalonika enda dahndu. Kalak si la erdahin ola bere man, nina umpamana. Paulus sangat tegas. Kenapa? Dalam menanti Tuhan itu, kita harus menjadi orang-orang yang tenang, sabar, penuh pengharapan, dan melakukan kehidupan kita sebagaimana yang Tuhan kehendaki. Soal Dibata pagi reh, Dibata ngaturkenca. Jadi bage me ia. Jadi Minggu Advent enda pe mengingatkan kita pada hari ini. Memang kita menanti Tuhan, tetapi dalam menanti Tuhan itu, apa yang kita lakukan? Kita tetap sabar dan pengharapan. Sebab melala kal pengajaren-pengajaren. Adi ingetndu mbarenda sekitar tahun 2000-an, ada mangapin si buea. Katakenna, "Juallah semua milik hartamu. Kita berkumpul, karena Tuhan mau datang." Lit mbarenda iramalkenna tahun tanggal 9, bulan 9, tahun 99, tanggal 20, bulan 2, tahun 2020, tah, angka-angka lah, bage, angka-angka. Atau tanggal 12, bulan 12, tahun 2012. Atau gundari melala ka, enda COVID-19, ada chip 666. Ntah kai deba je, bage. Ia semua itu ibaratna seperti ikataken Paulus jenda adalah guru-guru palsu. Soal bagaimana kedatangan Tuhan yang kedua kali, nina Tuhan Yesus pe, jamna, waktuna, modelna, katawari, i ja, itu urusan Tuhan, karena dia seperti pencuri. Adi pencuri, mula arih-arihkenna, aku keri lewat pintu samping, nam labo. Ntah agakken kari pagarndu ibuka sitik, arih keri jam 12 aku rehna, la lit e. E kap maka nina Bang Napiah, kejahatan terjadi bukan karena niat pelaku, tapi karena ada kesempatan. E maka ngatakenca pencuri, selama ada kesempatan dia akan datang. Bage kam Tuhan e, la terprediksi. Tapi hati-hati kita, pengajaren palsu e banci jadi melekat bas dirita. Gundari saja melala kal, aku pe melala jemaat e, nina bagenda, "Pendeta, lit kap filosofi Karo," nina, ntah pe filosofi Jawa nina ngatakenca, "Adi angka 4, kelipatan 4, itu sangat tidak baik dari segi nama." Umpamana Budi, umpamana. Lam jile gelarna e, bage ia. Langkah, rezeki, pertemuan, maut. E maka adi ndarami jodoh tendu gelah ola maut lampas man bandu, darami si lima gelarna nina. Tah Lidia, bage ia. Aku ras Nora maut. Kuhitung-hitung bage, gelarku Julianus, waluh. Novi Natalia pe la ketemu bage, artina maut bage ia. Dungna rukur-rukur aku. Sanga gundari mejuah-juah nge. Sehat-sehat. Lo ka kal kami rubat-rubat, lo ka kami sijar lengan lalap bage teku bage. E maka katakenca, jangan-jangan banyak pengajaren-pengajaren itu membuat kita tidak pernah lagi fokus tentang apa yang Tuhan kehendaki bagi kita, tapi fokus kita nandangi kai si kataken kalak ndai. Terkadang kita lebih percaya apa yang dikatakan orang daripada apa yang dikatakan Tuhan. Pengalamanku e pernah mbarenda lit, pernah bage. Lanai sieteh megati apai si mehuli. Tahun 2005 mbarenda penempaten aku vikaris ku Riau. Singkat cerita, ya, 2 bulan denga akapndu semangat denga kakel bage ya, gundari pe semangat denga bage ya. Semangat denga akapndu lit idilo Dibata, rembang orang tuata jah enggo ka agak sepuh, 83 tahun. 83 tahun, jadi anakna enggo erjabu kerina, kempuna pe enggo lit, janah ya agak-agak kejam ka kin mama enda bage. Bulang enda kejam man anak-anakna. E maka teleponi pertuata aku, "O Vikaris, reh kam?" "Reh aku." "Soap kai?" niku. "Enggo idilo Dibata mama Ginting mergana." "Oke. Gua dage siban?" Gerarih runggu-runggu ras sidebanna. Enggo runggu ras anak-anak ndai kerina je. Enggo tentuken katawari penguburen ras sidebanna kerina. Singkat cerita, reh nina, ya, sitenahken dage perkolong-kolong Medan nari. E kari simasu-masu. Gelahna banci kita keri ngandong nina. Tenahken kak perkolong-kolong guna ngandong saja. Ya, me banci kam pegin jemput aku Pekanbaru, vikarisna banci. Asa kai gelarna kapndu? Ih, Pak, saya sedih mahal. Guna pengandung-ngandung jelma, galari 10 juta. Lain ongkos. Ya, payo tuhu, bas acara ngadat ndai, iya, asal nggo rende perkolong-kolong ndai, keri ida ngandung, aku pe ngandung. Ngandung aku, ngandung. Megugu kel ate. Seh waktuna penguburen, ku tengah aku. Petetap ukur keluarga enggo segar kerina, enggo segar kerina, enggo buniken, enggo kuburken. Bereken belanja kapndu man bangku, Pak, sesada 15.000. Guna pengandung-ngandung jelma galari 10 juta, erbansa tetap ukurta galari 15.000. Rukur aku. Labo soal sen e, tapi dungna rukur aku. Jangan-jangan saat ini kami sudah mulai bergeser. Apa yang kami cari dalam sebuah kehidupan bergereja? Jangan-jangan kita mengeluarkan begitu banyak segala sesuatu, tapi itu tidak menumbuhkan iman percaya kita. Tapi justru itu membuat kita lebih jauh dari Tuhan. Tapi lit si mpeteguhi kegeluhenta. Jangan-jangan kita sudah tidak peduli. Jangan-jangan, bagi kata ndai, kita lebih percaya apa yang dikatakan iblis daripada apa yang dikatakan Tuhan. Aku lit pengalamenku pe bage. Lit mbarenda pangkalan kerincah gelarna Danau Gadis. Maka ikataken pe Danau Gadis, ia berada di sebuah puncak, danau ndai masa kemarau pe la kering-kering, la kerah-kerah. Iyakini je lit sekalak diberu gantung diri, bunuh diri, e maka iluhna ndai merbansa danau ndai tetap lit. E maka lit mbarenda sada pengajaren, asal keraben kam berkat jenari, lewat kam je, gerimis-gerimis, ola kam pedas-pedas. Sebab gadis ndai sangana je keri nimai-nimai nina. Mentas aku pas ka kal jam 1 e bage, pas ka kal jam 1 e. Mis nge bas pusuhku e, lalah kari enggo timai bibi si gantung diri ndai. Kulirik-lirik ka nge enda ku samping bage ia. Payo lit je sada, stopna ka pe, tapi labo si nguda-nguda, enggo nini-nini mindo numpang. E maka kutaken, labo gadis ndai. Nini-nini, aku kubuktiken ningku. Nini-nini. Stopna bage, "Mau ke mana?" "Mau ke SP3," nina. "Oh ya, Ibu, naik, naik." Kutaruhken seh rumah, jelma nge. Tapi lebih banyak orang percaya kalau seperti itu. E maka gundari i bas kita nimai e, bagaimana teologia yang sebenarnya? E maka Paulus ngatakensa i jenda. Iterjemahkenna bagaimana sikap orang yang menanti Tuhan. Ada sukacita, ada doa, ada orang yang tetap mengandalkan Roh, ada orang yang tetap menguji setiap kebenaran. E maka kekelengen ni Tuhan, aku kuoge sada gereja Korea Selatan, em si terkenal kal, gereja Paul Jong. E me kap igelari gereja ndai Gospel Church. Adi nenndu, searchingndu, ada tujuh iman mereka yang pondasi kal i bas nimai kerehen Tuhan. Mungkin kita juga bisa belajar dari gereja, sebab gereja Korea Selatan ini sangat berkembang. Seluruh pelosok dunia mereka telah jelajahi sebagai misionaris. Bahkan GBKP pe piga-piga kali enggo reh ia ku sinodeta, mbereken bantuan-bantuan diakonia. Kaki palsu, pengobatan mata, ras si debanna kerina. Mari kita belajar. Apa yang mereka imani? Mereka ternyata menerjemahkan teologia Paulus. Lit e me kap pitu. Si pertama e me kap iman kepada salib. Itu yang perlu kita percayai. Bagaimana iman kepada salib? E me kap si pemena, salib itulah ketika kita melihat salib berarti kita melihat keselamatan. Ada pengampunan dari Tuhan. E maka asal enggo idahndu salib, yakin kam selamat. Itu yang benar. Jadi bage pagi idahndu salib mengingatkan kita, aku telah diselamatkan oleh Tuhan, aku telah ditebus oleh Tuhan. E maka adi bage idahndu salib, semakin yakin kam dengan kepercayaan kita kepada Tuhan. E maka labo la lit maknana simbol ah, lit. Saja ngenca simbol enda gundari enggo ka melala, lanai berfungsi. Melala kang pake salib jelma, tapi la menciriken orang-orang yang telah diampuni dan ditebus. Aku bibi tengahku dekam ia kalak Katolik. Galang kal salib emas bas keraungna. Reh kami tahun baru ku rumahna. Reh kami ku rumahna, "Ya, ya, ya, ku juma kita, ku juma kita, ku juma," nina. Ku juma kami kerina. Lit kin durin bibi tengah ndai. Ya, ya, ia galang salib ni, galang kal, mbur kuakapndu. Teruhen nande, beru Barus. Mbur kuakapndu. Dua kasa kakak e lah bage ia. Dua kasa e. Mbur ia, ku juma, ku juma. Ya, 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 ya. Lit mere keben gelar kuta kami ya, keben e samping. Pangani, pangani durin e, pangani, pangani, pangani. Pangani kami, aku kap ndorus anak bibi nguda, anak mama, sebaya-sebaya ku lit empat kalak kami. Tabuh kap kami man durin e, kap, kap. Mentabah kap ko kerina man se, tabah, suan jangmu. Suan jangmu. Lanai kal ko ntabah man durin e, pagit kal bage. Mentabah kap ko man durin e kerina, suan jangmu. Si terakhir ndai enggo mesera kok mendut sepi. Galang memang salibna bas kadi, tapi la lit bahasa-bahasa yang meneguhkan. E maka asal bibi tengah kencang je dekam, kami lanai bo sejahtera sada pe. Medem ko kerina naka. Enggo kami medemken loko kerja, tah kai gua pe salah bage, gua pe salah. E maka di bibi tengah ndai dekam ikar akap nang kami bagi biang kuta, tendu kit biang kuta. Di bas pintu ne, ola ku bas pintu ne, cah! Nina, enggo lawes biang ndai. Nina, bagi biang kuta. Oh, je ia pelawes, la ia je darami, bage je rusur. Ya, aduh, aku. Age lo dalih arih teku ka bage. Bibi tengah ka kal kapndu bage ia. Iman kepada salib. Seharusnya ketika kita melihat salib, kita sudah merasa diampuni, dan itu yang kita aplikasikan dalam hidup kita. Maka dahndu lit nge tiap-tiap rumahta dahndu lit kap je gambar perjamuan kudus ndai. Ah, simbol kebersamaan. Adi enggo lit bas rumahta sidah sada ndai, la ka kal pe bagi ukurta temante. Oh, hari Tuhan pe kap aloken nang kami gua pe litna. Persadana kap kami terus. Enda lang, teruh perjamuan ndai ka ia suruh setahanen bage ia, bage ia. Teruh gambar ah ndai bage ia. Ie, lit kang kap merenda. Ie, lo kemen contoh dah ndai bage kapndu. Rantau Baru lit perpulungenta. Oh, pendeta ajarken min sitik, abang duana gua kin ningku. Lalap nang ku isen nina, kuajarkenlah. Ja kin tamandu teruh bantal, e pe datsa nina. Ja kin deba tamandu ningku bas lemari, e pe datsa. Lang lo bage kak ya tamaken bas belakang gambar Tuhan Yesus e, melo keripang ningku. Je pe tangkona. Je tangko. Tuhan Yesus ndai kak du bage, ndai pudi sendai. E pe cekuhna. Merawasa kaki bage. Belakang gambar Tuhan Yesus e pe cubana, janari tamaken. Iya. Gangken kak ningku nari. Simbol-simbol ndai kerina lit situhuna maknana. Maka ketika kita memakai simbol itu, sebenarnya ada yang mau kita terjemahkan dalam perilaku kita. Gospel Church ngajarkenca man perpulungen. E maka adi piga-piga lah ia. Si enggo pernah ku Korea, kusungkuni. Semua gereja memiliki salib. Semua rumah memiliki salib. Karena itu mengingatkan mereka bahwasanya dia telah diampuni dan diselamatkan. Yang kedua, iman kepada Roh Kudus, kepenuhan Roh. Mereka percaya bahwasanya dalam hidup mereka, yang membuat mereka semangat, yang mengingatkan mereka untuk melakukan kebaikan adalah Roh Kudus yang dijanjikan oleh Tuhan. E maka kerina yang enggo tek ipenuhi Roh Kudus. Beda dengan bahasa roh, ya. Deba dekam tandana ke, raba, raba, na je bage. Ia pelongkana bage. Ah, lain. Ah, glosolalia gelarna. Bahasa roh. Tapi kepenuhan Roh adalah dia merasakan ada Tuhan yang bersama dengan dia. Dipenuhi Roh. E ka maka kukritik nge merenda teman-temanta gereja-gereja tetangga. Wah, GBKP nggak ada roh nina. Justru GBKP nde si melalana rohna. Pengalamanku merenda perpulungenta Minas Barat, ermomo kak ndu pertuata. Momo man banta kerina perpulungen, buku momo enggo bene, bage momo nekapndu. Enggo ribut. Tapi dahndu kai si terjadi. Gereja ndai semakin berkembang kok. Semakin berkembang. Momo man banta kerina, buku momo enggo bene, si bere momo nakai, kan. Ndarami persoalan kak sura nakete. Tapi justru gereja tetap bertumbuh, gereja tetap memiliki eksis dalam segala hal. Lo pernah tutup gereja. Siapa yang membuat itu? Kualitas pelayanan itu bagi-bagi kami pandita, labo. Labo. Apakah kualitas serayan-serayanna? Jauh. Tapi yang membuat itu semua adalah Roh Kudus. E maka adi Roh enda si enggo erdahin bas perpulungen, la banci lang. Mereka akan semakin kuat. Si erbansa kita megegeh kap bas kegeluhen enda kerina kai nge? Pemikirenta? Labo. Bagem si tungkukkenta kal te bage ertoto kita bage, si gejapken Tuhan i samping te sapu-sapuna kuduk te. E nge. Labo ka kal si deban, temanta nindu, ih, jarang kal nge, ia pe melala persoalenna. Inilah yang harus kita imani. Kita telah menerima Roh itu. Gelah alu bage sieteh i bas kita ersikap e apa yang kita lakukan. Yang ketiga, iman kepada pekabaran Injil. Sekecil apapun gereja itu, mereka akan mempersiapkan misionaris untuk pergi ke luar negeri. Semiskin apapun jemaat itu, mereka mempersiapkan adi la lit babanna, dirina. Dan setiap keahlian yang mereka miliki, itu yang mereka PI-kan ke berbagai daerah. Dokter kin ia, dokter. Perawat kin ia, perawat bagi saksikenna. Tukang kin ia, tukang. Mereka sangat kuat dalam misionaris. Luar biasa. Perlu kang si contoh, adi bas gerejanta de kam muat pengurus pe seh serana. Kam en silihna, ola min, neje rusur. Kam min edana, ia aku la ka dukung perbulangenku naka. Tapi kalak enda la bage. Buatna luar biasa. Tapi PI tapi perlu kang berubah. Adi PI kalak enda labo ngalo, tapi mere. Wih, hebat. Livin umpamana, guru bahasa Inggris ia ku Bengkulu. Ini berena jah, kerina latihna berbahasa Inggris. Bage, ilengkapina dirina. Adi PI kam, adi aku pernah kang PI merenda, kukur-ukuri, lo PI ia ndai. Lo PI. Nambahi vitamin. Mahasiswa kapndu, asrama kapndu, man pe seh serana. Adi kapndu enden-enden bas asrama pe teridah nge apai si ntabeh pe lang. Ia, adi enggo kencang sang kencang dan enden-enden kami pe beda. Betapa kita, kam, adi asrama de kam, ope denga man ertoto, rende ertoto lebe. Arah enden-enden teh kai bengkauna. Betapa kita tidak bersyukur. Amin, amin. Gua pe saksang e. Adi enggo kencang laguna, berserah ke ikan asin. Adi enggo berserah bage ia. Ai ikan ndai pe enggo berserah bas piring e je. Ai maka enggo seri ayo ikan asin ras ayo jelma si mansa bage. Ringut la tuturin bage ia. PI kapndu kami, aku ras temanku, merga Sembiring ka, senina ndai, pendeta, si melingkar ku deria. Ku Sampecita, rumah Galuh Langkat e. Reh kami ku rumah, jah bagi-bagi kami ku rumah-rumah, kami dua. Si man dapeten kami ndai kapndu sekalak, apa, pernanden, enggo mbalu. Rumahna pe dinding tepas, erlantaiken taneh. Anakna itadingken bapa ndube lit empat, si nguda umur setahun. Reh kami ku rumahna. Luar biasa. Sikapkenna nge kapndu ikan mas e kapndu sada ekor berat-berat 2 kilo. Iarsikkenna. Ngenakku, ngenakku, panakku, pan-pan. Jam 7.30 ka kapndu enggo seh kami je berngi. Pas kal melehena. Pan kami duana, kap, kap, megegeh nge kam nggeluh bas perbeben nggeluh enda be, megegeh nakku, nina. Janah kami mane pe tioh. Tapi si terjadi, ikan ndai kapndu kam bagenda amparkenna. Pas balikken, kubalikken bage ngerana anakna sintua. Balikkenna, Mak. Nina. Kepeken bibi enda iajarkenna, lo keri melala bangndu ndai man anakku, kita keri pudi. Paling setengah ngenca keri panna. E maka labo keri sempat pe balikkenna. Kubalikken kapndu. Balikkenna, Mak, nina. Iya, ai. Enggo langsung, enggo ka man, man, Dek, ningku, jerlengna saja memang dari awal bagi jerlengna. Ikan ndai jerlengna bagi. Balikkenna, Mak, nina. Iya, maka luar biasa. Maka dungna kutaken man teman ndai. Jangan-jangan PI kita bukan memberitakan keselamatan ini, ningku. Justru memberikan beban. Tapi perlu kang kukap sipikirken, mage kapndu. Apa yang kita beri? Kuakap semangat Lampung mbue daerah PI-na. E maka si peempatken mengimani bahwa Tuhan itu baik. Tuhan itu baik. Aku adi kukataken sada enda kuinget mis abang almarhum Pendeta Agustinus Purba. Adi idahndu setiap status Facebookna dia selalu mengakhiri, "Tuhan itu baik." Bahkan sebelum dia juga mengakhiri kehidupannya di dunia ini, status terakhirna pe ngatakensa, "Tuhan itu sangat baik." Bahkan telu wari, apa, seminggu sebelum ia idilo Dibata, WA-n kami pe katakenna, "Semangat melayani, Dek, Tuhan itu baik." Dan aku juga mengimani Tuhan itu sangat baik. Karena ketika kita merasakan kebaikan Tuhan, mau tidak mau, hidup juga kita akan tunjukkan kualitas kebaikan Tuhan itu. La kin kak mehuli kal Dibata enda, seh kal ulina. Nande bapanta pe seh ulina, enda Dibata lebih asa nande bapanta. Nandeta saja kataken, "Mak, bangunkan aku besok jam 6 ya, aku ada ujian." Jam 5 enggo ngetina kita. Itulah kebaikannya. E maka Tuhan pasti lebih jauh, lebih baik daripada itu. E maka lit sada kata bijak ngatakensa, Tuhan tidak terlalu cepat untuk memberi, tidak terlalu lambat untuk mengasihi, tapi Dia akan selalu tepat waktu untuk memberikan cintanya. Itulah kebaikan Tuhan. E maka kita harus imani terus kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Aku pe ku jenda kebaikan Tuhan e. Kebaikan Tuhan. Kenapa? Aku cita-citaku kal merenda nari, la ndauh-ndauh isa bage. La ndauh-ndauh kal ku kuta nari bagelah. Sebab dari kecil pe cita-citaku sada ngenca memang. Tapi karena kebaikan Tuhan itu melebihi daripada apa yang kupikirkan. Sada kal ngenca cita-citaku, supir bus Makmur. E kal cita-citaku, mulai kitik-kitik nari, ngidah setirna kin pe mantap kuakap bage. E maka STM pe merenda aku, fokus kin aku, kucari relasi ku supir-supir. E maka 2 tahun kang aku supir angkot. Tapi ternyata kebaikan Tuhan tidak sampai di situ. Lebih daripada itu, pasti Tuhan memberikannya. E maka kita harus selalu mengimani Tuhan itu baik. Uga pe kondisi kegeluhenta. Eng si perlu ipebelin bas nimai-nimai kerehen Tuhan. E maka si pelimaken iman kepada Yesus yang menyembuhkan segala penyakit kita. Iman kepada Yesus yang menyembuhkan segala penyakit kita. E maka di kalak enda pertama kali ia sakit, ertoto ia, "Tuhan, aku sakit. Berikan bagiku hikmat agar aku tahu ke mana untuk berobat." Bage me, adi sakit ia pertama, mis bage banna. E maka bas proses sakit e pe terus berdoa. Ntah kin lit salahku i bas aku sakit e, seh maka aku ngaloken si bagenda. Lit refleksi. Sebab apa? Orang sakit itu rentan sekali loh. Dia meninggalkan Tuhan. E maka sada ka totota, aku selama pelayananku, sada ngenca si kuidah, ola kal sempat pagi kita stroke. Adi stroke enda dahndu, seh kal atehna. Kalak si ngian-ngian pe latih, ukurna pe latih. Sebab engkai? Iya, gua pe la banci. Oke. E maka kuakap ula sempat toto. Aku bage ngenca bicara sakit pe aku, Tuhan, dilo Dibata pagi aku 2 minggu ah pagi nora je ngarak-ngaraksa. Bage-bage ngenca totoku pe gundari-nari. 2 minggu ah pagi je gelahna, ola ka kal morahna, kal morahsa kal pagi tena, bage ia. E maka kutotoken pe leben ngaku dilo Dibata asangken ia, bage ia. So adi leben pagi dilo Dibata ia asangken aku, la kutahan e Tuhan ningku, bage, la kutahan, bage. Labo la tahan lampo bage maksudku, la kutahan tadingkenna, bage, la kutahan tadingkenna. So erkai pe la banci, bage, erkai pe la banci. Enda ndai kin pe enggo kam sembelahen kos kaki kak nduku, seluk pe pagi ndai. Rumah kalimbubu ah. Mama, bapa, pas je ku nginap. Enggo sembelahen kak ndu kos kakiku ku berkat ke. Nah. Adi lanai pagi lit, enggo lanai beru kaos kaki pe tiku kai ndu. Lit denga kin pe sembelahen nge bage de kam. Tapi berdoalah, sakit pun berdoalah. Sanga sakit e kam ngeri. Godaan iblis e. Katakennalah, "Deka la ko perdeteken temanmu, na Jerusa." Melalalah, enam na Jerusa. Maka jangan. E maka walaupun sakit, teruslah berdoa. Teruslah berdoa. E maka man banta pe si sehat denga, totokenlah. Ketika kita sehat pun berdoalah. Karena apa? Orang sehat memiliki 1000 keinginan, tapi orang sakit hanya memiliki satu keinginan, sehat. Maka totoken, ibanilah, Tuhanlah yang memberi kesehatan itu, Dia anugerahkan. Tapi untuk menjaganya, memeliharanya, diberikan Tuhan bagi kita. Maka bage, e kap maka dah kam, adi enggo teh kita tensi, ola ka kal merhat ke terus man ikan asin bage nge. Bage, ula ka, bage kira usur adi sieteh nge mahta mekelek, ola ka ta merhat usur man nangka bage ia. Sikataken ka arus rugi, "Ih, nangka e jahat kal ninta." Labo jahat nangka da, itang pinakiten. Bage ia. Ikan teri, ih, ngeri kal e ninta. Labo, biasa nge. Gua ka kal pengerina ikan teri, bage ia. Kitik ka nge jam parampar kang luka pe banci banna. Itang ku pinakiten, bage nge persoalan e. Sidah kalak e man telor umpamana. Ye, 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 ninta. Ia sehat denga. Bage nge rusur, bage ia. Bage kegeluhen tende, Kak. E maka bage kam kupikir, sialah sikap rusur kalak, itang pinakiten bage ia. Itang pinakiten, itang la juah-juah pusuhta, pandangen sikap rusur kalak e, bage kap ndo. E maka si cross-check-lah, e maka si imani Tuhan yang menyembuhkan kita. E maka si penemken iman kepada kedatangan Yesus kedua kali, em parusia, enda me si nantiken kita. Secara pribadi, kerehen Tuhan e, e me kap kematenta. Adi enggo mate ita, berarti kita enggo jumpa ras Tuhan. Si peduaken secara massal, e me kap kerehenNa i bas ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. E bagi nina Tesalonika enda ndai, waktuna Dibata ngaturkensa. Yang penting kualitas hidupmu yang perlu diperbaiki. Bage ia. E maka si pepituken iman yang berbagi kepada sesama. Sebab kai? Dibata mereken kegeluhen man banta ku doni enda, itu karena bantuan juga banyak orang. Ise kap si natang-natang kita 9 bulan? Nandeta. Ise? Me kalak nge, kalak. Ise kap si nampati kita tubuh? Banci kin tubuhta sekalak mis ka terseluar, me labo. Jadi kakak ngataken, "Aku la perlu ise pe pendeta nina." La pas e bage. Lahir pe kita lit si nampati, lit si peridisa. Lit kang si negu-negu kita erdahi, erdalan, bage seh maka ngasup erdalan. Semua si mere gelarta ise? Kita, bage kita tubuh umpamana langsung, "Aku Julianus pagi ban gelarku, ya," ninta man dokter, me labo. Lo sieteh pe luhuna gelarta enggo e, bage ia. E kap maka melala kang jelma enda protes gelarna, bage kap ndo. E maka gelarta pe sembaba kalah ras perilakuta, bage kap ndo. Lit kap jelma enda, ate malem bage gelarna. La perban sabusi pusuhta. Erluhu, bage gelarna, erluhu, bage. Tah lit ge gelar perpulungenta bage, sentabi bage ia. Erluhu gelarna, ia lalap ngguluti bage ia. Perlu kang e. Berbagi kepada sesama. Lihatlah gereja-gereja Korea enda ndai. Begitu ada banjir, begitu ada bencana alam, siapa yang pertama sekali hadir? Orang Korea Selatan loh. Korea Selatan. Enda lit seninanta i Medan sangana kebanjiren, bage kap. Melala kang gereja-gerejanta ndai ceda. Bahkan enggo lit surat bas kelas senari. Mari, berbagi. Karena hidup memang seperti Tuhan kehendaki, berbagi. Bage ia. Sebab ketika kita berbagi, ketika kita memberi, berarti kita mau hidup kita harmoni. Sebab alam ini juga mengajarkan tentang harmoni. Ada siang, ada malam. Ada hitam, ada putih. Ada panas, ada dingin. Ada menerima, pasti ada memberi. Bage maka enggo mantap. Pengalaman kami pe lit kang merenda, diakonia. Pe perlu kang sipikirken kari gerejanta. Diakonia. Kami enggo gumuli kami dari tahun ke tahun. Lit bere pernah pengalaman diakonia kami ku kuta Minas, Kampung Karo. Si man dahinken kami e me kap sekalak, ya, si njaga juma lah. Jaga juma. Ia sakit. Ya. Mau tidak mau baba mere ku puskesmas, opname bage ngah ndai, maka dahi. Lang lo pernah ia opname. Dahi kami, reh kami perpulungen, semangat kal e. 45 kalak kami reh. Tapi diakonia kami merenda, 1 kilo gula, bage pe dua bungkus roti. We, maka reh kami kerina dekam berjut kal ia. Ma enggo igejapkenndu keleng ate Tuhan ndai, ia berjut ia. Sebab kai? Teh kami pe 1 kilo ndai lo ka cukup gula ndai, bage. Si man roti ndai pe kami kang. Pase, maka reh ningku man abang ndai pertua, o bang, lo bage. Kusikkan man perpulungen e kari, ya. Ntah ter 5.000, ter 10.000 kari kita, nalamken sama nandangi mulih e. Kuah ate ningku. Bage nge pekarisna, weh. Salamken. Aku senge ndai kusalamken 5.000, lit ka si nalamken 10. Nandangi mulih ndai ihe. Sekali nari lampas kena reh, ya, nina. Sekali nari lampas kena reh, ya, nina. Lang mulai dari awal, mulai ertoto, sumpah berdoa sapat pe aku, lalap ia nungkuk. E maka jelma pe dingo dekahsa nungkuk ia bage, pergermetkenlah. Bage ia. Telik perbebenna bage ia. La ia pang jurgak-jurgak reh ita bage ia. Banci kak dekam si menelanken e pe la lit. Pengalaman kami pe mbaru denga Palembang dekam bage. Dilo Dibata orang tuana. Juhar. Gua nge silih ningku. Ia kak ndo, ia. Semeraut kere. Gua nge silih ningku. Mulih nge kam ras turangku ningku. Bagenda ka covid-covid enda pendeta ntah gua ka kari nina. E maka ntah turangku ndu saja ngenca berkat e sekalak. Je, permen kami duana, ras aku jenda. Ntah gua kari, lo kari berenak Juhar ndai pe kami masuk, kata gitu. Kalimbubuna si dilo Dibata. E maka kukusikken man kakak. Ras kabit merturia si reh kami ras jende. O kak sungkun min. Lit kin sen nai ningku. Sungkunna, gua kin edan nina. Adi banci mulih min kami empat nai dan nina. Enggo ya. Si arih-arihken kerja, si arih-arihken ningku. Tiketndu mulih, enggo melit silih ningku. Berkat kami, berkat kami nina. Jadi, covid ndai gua, labo lit nge mama jah nina, mamang kepala desa nina. Bage-bage maksudku. Maka, ya, kita semua kan diberkati oleh Tuhan, ya. Megermet kalah kita. Megermet. E maka enda me kuakap si imani bas kegeluhenta. Lit ndai pitu enda ndai, seh maka, pitu hal enda keri si menjadi kinitekenta. Iman kepada salib, iman kepada Roh Kudus, iman kepada PI, iman bahwasanya Tuhan itu baik, iman bahwasanya kita disembuhkan oleh Tuhan, dan iman kepada kedatangan Tuhan Yesus kedua kali. Bage pe imani berbagi kepada sesama. Enggo reh ndai catatan, waktu pendetana, maka bagem ko bia, toto kita. Bujur Tuhan, bagem katandu enggo aloken kami. I bas nimai kerehen Tuhan pedua kaliken e. Si ipindoken Tuhan e mekap, jangan kami takut, jangan pula kami apatis. Seolah-olah kedatangan Tuhan e erbahansa kami lanai erban kai pe. Tetapi ketika kami percaya Tuhan itu akan datang, maka yang kami yakini, yang kami imani adalah kami harus hidup sesuai dengan yang Tuhan kehendaki. Em persikapen kami si tuhu-tuhu. E maka enggo ndai irenungken kami i bas katandu bas wari enda. E maka Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Yesus kami ertoto erpengendes man bandu. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si ope langit. Surga, guna ragam man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jenari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, nike kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sisehken persembahen pengataken bujurta, nina Dibata, palasna persembahenta. Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelengi. I bas kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende muji Dibata. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami bere persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami bere persembahen bandu. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. Si lit bas kami, Tuhan, bekas Tuhan mere, percayakenndu, e maka imani kami, ipakeken kami. E maka sebagai ungkapen syukur, endesken kami sada bagin ku gerejandu, gelah ipakeken gerejandu enda ku bas pelayanenna. Si tading bas kami pe gelah berhikmat kami, bereken Tuhan kepentaren man kami, gelah si lit bas kami em kari kataken kami bujur i bas gedang-gedang geluh kami. Bage pe Bapa, kerina perpulungenndu si lit i bas rumah pertotonndu enda, bage pe bas kerina ingan, totoken kami gelah sehat mejuah-juah, sangap ia bas kerina kegeluhenna, bas jabuna, bas pendahinna, segelah alu bage Bapa, mejuah-juah ia i bas penemani Tuhan, megegeh ras megenggeng ia. Terlebih-lebih bagi katandu bas wari enda, maka ia kerina ndahiken bagi si ngena ate Dibata i bas nimai kerehen Tuhan, sebab kerehen Tuhan e pasti. E maka Tuhan, pasu-pasundu, gelah megegeh ras megenggeng kerina anak-anakndu ndalani kegeluhenna. Bage pe Bapa, ertoto kami, lit kin pe perpulungenndu kurang sehatna bas minggu enda, Tuhan si memulihken ia, Tuhan si menyembuhken ia i bas proses pengobatenna, istirahatna, tambarna, bage pe keleng atendu kari si pepalemken ia. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu, kerna piga-piga perpulungenndu si enggo nginget Tuhan i bas persepuluhenna bage pe ras tanda riah ukurna, enda pe Kam si masu-masusa, gelah kekelengen kami enda pe kerina meriah ukurna i bas ia muat bagin i bas nehken persembahenna nandangi Tuhan. E maka mejuah-juah ia i bas keleng atendu. Bage pe anak-anak kami si berulang tahun, bage pe orang tua Mamre, Moria ras kerina anak-anakndu i bas periode minggu enda. Kam si masu-masu ia kerina, segelah pertambahan usia perjabunna, usia kegeluhenna, enda erbahanca maka idahna Dibata si engkelengi ia. Bage pe kerina pelayan-pelayanndu tengah-tengah gereja enda, ge pendeta, vikaris, detaser, pertua diaken, emeritus, bage pe ras kerina pengurus-pengurus, subuk kategorial, PJJ, guru sekolah minggu kami, bage pe tim IT, bage pe ras kerina song leader, pemusik, Kam masu-masusa. Segelah alu bage Bapa, tetap ermeriah ukur i bas nehken pelayanen tengah-tengah gerejandu. Bagem pengarapen kami, maka Tuhan tetap si masu-masu. Bage pe bangsa ras negara kami totoken kami, segelah Tuhan tetap si mbereken hikmat man pemimpin kami, bage pe rakyat kerina, segelah situasi i bas bangsa kami pe tuhu-tuhu kami berkontribusi kerina guna maba kiniulin, bage me pengarapen kami. Enda me dage toto kami, sirang mulih kami, sirang mejuah-juah, Tuhan si masu-masu kami. Reh kami bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis, siakhiri dage ibadahta. Mari sisehken perpadanenta ras Dibata. Nina Tuhan, Dibata nikapken kiniulin man, Tuhan Dibata nikapken kiniulin man manusia. Reh me Ia ku doni enda guna maba anak-anakNa, guna bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. E maka ersikaplah alu tutus. Reh me Dibata peduakaliken maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngarapken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, janah nggit aku nikapken dalan kerehenNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mulihlah kam kerina alu dame ras mejuah-juah. Timai kerehen Tuhan bas kegeluhenndu, alu tetap erpengarapen, sabar ras megenggeng, ras dahiken dahinndu alu mehuli. Gelah megegeh kita nimai kerehen Tuhan, sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu geluhndu. Amin. Ope lenga kita mulih ku rumahta sekalak-sekalak, mari ras kita i bas paksa tenang. Paksa tenang, ngudung. Amin. Juah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina, salom, salam sehat man banta kerina.